Nanortallip Atuarfia oqoqarmat atuartitsineq timersortarfimmi ingerlattariaqarnera atuartitsinermut kinguneqarpoq. Taava atuartitsiniaraangatta nipimiilluta ingerlasarpugut, soorunami atuartunngiissiartorput uagullu, kisianni taanna tamakkiisumik atuartitsisinnaanngilagut. Uummannami sikukkut arpatsitsineq ilaatigut Qanoruup naajartulernerani takusaqarfigissallutigu. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersinermiilli ullut qulingiluat qaangiutereerput, sulili naalakkersuisooqatigeeqalinngilaq. Tamatumunnga arlalinnik akeroqarnera peqqutaasoq partiit siuttui oqaloqatigisagut oqarput. Marsip aqqarnini Inatsisartunut qinersinermi Demokraatit taaguunneqarnerpaallutik naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatiginninniartussaasut suli nipaattuarsinnarput. Siumut siulittaasorigallagaq Vivian Motzfeldt marloriarluni Demokraatinit aggersarneqareersimasoq immiunneqarusunngitsorlu KNR-imiit oqaloqatigigatsinni ima oqarpoq. Naalakkersuisunngortitsiniarluni Siumup Demokraatillu isumaqatiginninniarneranni aalisarnermut inatsit aamma naalagaaffeqatigiinneq isumaqatigiinngissutigineqarput. Suulli aalisarnermut inatsimmi aamma naalagaaffeqatigiinnermut tunngasuni isumaqatigiinngissutaanersut erseqqissarneqanngillat. Vivian Motzfeldtip oqarnera naapertorlugu qinersinermiit ullut qulingiluat qaangiussimalereermata isumaqatiginninniarnerit naammassineqapallattariaqarsorai. Nunanit allanit aamma EU-mit nunatta inissisimanera paaserusunneqarpoq. Isumaqatiginninniarnerni siuttuusut Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isumaqatiginninniarnerit killiffii pillugit KNR-imut suli oqaaseqarumanngilaq. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen aamma marloriarluni aggersarneqareersoq ullumikkullu pingajussaanik aggersarneqarnissaminik naatsorsuuteqartoq oqaloqatigaarput. Marloriarluta oqaloqatigereernikuuagut. Taava pingajussaat pissanganassaaq qanoq ikkumaarnersoq, suli kisianni maannakkumut erseqqissumik paasisaqanngilagut qanoq ikkumaarneranik, aamma oqaloqatigiinnerit qanoq ikkumaarnersoq suli nalunaarallarpoq. Erseqqissumik isumaqatigiissutinik sunilluunniit maannakkumut suli peqalinnginnami. Demokraatit Atassutikkullu qalipaateqatigiinnerat arlaatigut isumalluarfigineraa Atassutip siulittaasuat aperaarput. Tassami isumaqatigiiffeqarpassuaqarpugut, kisiannili aamma allanik suleqateqartariaqarput, taavalu aamma apeqqutaajussaagut tassani suut suleqatigiiffiusinnaasut suullu ineqartariaqartut suullu EU-minaassinnaanersut aamma tusarnaarniarumaassallugit. Taamaammat qalipaateqatigiinnerput pillugu toqqaannartumik oqartoqarsinnaanngilaq tassa suleqatigiissasugut, kisiannili soorunami isumalluartoqarsinnaavoq imaluunniit aamma illuatungaani allarluinnarmik pisoqarsinnaavoq naluarput. Naleqqap siulittaasua Pele Broberg, Inuit Ataqatigiillu siulittaasuat Múte Bourup Egede KNR-ip attaveqarfigai. Taakkuali aamma KNR-imut oqaaseqarumanngillat. Inuit arfineq-pingasut Qasigiannguit eqqaani sikumi kiggiussaaqqanerat pissutigalugu ippassaq pingasunngornermi ualikkut aallartinneqarpoq. Sarfangaatsiarnera pissutigalugu sikup aalanerani kinngungajassimapput. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Paul Kreutzmann sisamanngornermi ullaakkut oqarpoq. Politiit ippassaq ualikkut nalunaaqutaq marlunngoriartulersoq nalunaarfigineqarput. Kingornalu Issittumi sakkutooqarfik suleqatigalugu helikopterimik erngertumik aallartitsillutik politiit pigaartuat ilisimatitsivoq. Arfineq-pingasut tamarmik annaanneqarput. Kingornalu Ilulissat napparsimavianut apuunneqarput. Tamarmik ajunngillat, Paul Kreutzmann oqarpoq. Annaassiniaatigaluni ujaasineq aappassaa ullualuit ingerlaneranni aallartinneqarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup aamma Kalaallit Nunaanni Politiit inunnik pingasunik ujaasinerat alla ippassaq ullaap tungaani unitsinneqarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup Kalaallit Nunaanni Politiillu inuit pingasut maqaasineqartut nanisinnaasimanngillat. Nanortallip Atuarfia oqoqalermat ukioq manna januaari naalersoq matuneqarpoq. Ullullu marluinnaat ingerlanerini atuartitsiviusussaasunut allanut nutsertoqartariaqarsimavoq. Killiffillu ilaatigut atuartunut imaannaanngitsuusoq oqaatigineqarpoq. ernimanarpoq. Tassa atuartiiterput taamatut atugaqartitaanerup eqqarsaatigissagaanni ila atuarfik aamma oqummik eqqugaaqasoq ilinniartitsisullu atugarisaat eqqarsaatigalugit ajorpoq. Pitsaanerusariaqaraluarpoq atugassarititaasut meeqqanut ilinniartitsisumullu. Nanortallip Atuarfia oqoqarmat atuartut 173 missaanniittut ilinniartitsisullu 20 allamut nuuttariaqarsimapput ullut marluinnaat atorlugit. Tuaviornerpaamik tassa atuartut sumiiffissaannik ujarlernikuuvugut. Tassa ullut marluk taakku atorlugit nassaaranikuuarput. Maannakkut inissimaffik imaappoq Nanortallip illoqarfiani piffiit assigiinngitsut arlallit atorlugit atuartitsineq ingerlanneqarpoq. Soorunami tusaasinnaavarsi ila nippaarissukkuluuvoq aamma atuartitsiniarnermi atuartut ukkassiniarnerani sunniuteqartukuluuvoq. Atuarfik januaarip naaneranili matuneqarmat maani ilinniartitsisariaqartut sulinerat allanngorluinnarpoq. Ataatsimut oqaatigissagaanni ilungersunarpoq. Takusinnaasarsi malillugu soorlu isuani isuani tusaasinnaavugut. Taava atuartitsiniaraangatta nipimiilluta ingerlasarpugut. Soorunami atuartunngiussiartorput uagullu kisianni taanna tamakkiisumik atuartitsisinnaanngilagut. Atuarfik oqummik eqqugaammat atuartut ilinniartitsisullu apersorneqarnerisigut paasineqarpoq inuummarliortoqartarsimasoq. Nalivipparput massakkut siunissaq qanoq isikkoqarnersoq. Atuarfik maannakkut pilersaarusiorneqarpoq iluarsartuutissallugu, juulip ingerlanerani naammassissagavaa. Taava ilisimatinneqarnikuuvugut inissiaq ineqanngitsoq. Iluarsartuunera naammassippat taakku atuarfik nuukkallarsinnaasoq. Neriukkaluaqaagut piffissaq ungasippallaanngitsoq qaangiupput klassitsinni taava atuarfitsinni utissalluta. Nanortallip Atuarfiani atuartut katillugit 173-iupput, ilinniartitsisullu katillugit 20-iullutik. KNR Radiomi naalaartartunut qilanaartuutigissavarput qinersisartunik ataatsimiititsineq Nanortalimmi, tassuugu raatiukkut toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqassammat. Mrs. Kirsty Coventry. Olympiadep ataatsimiititaliarsua IOC aatsaavissuaq arnamik siulittaasortaarpoq. Kirsty Coventry siulittaasutut qinerneqarmat. Qinerneqarmallu aatsaavissuaq aamma Afrikameersumik IOC-mi siulittaasoqalerpoq. Thank you. This is an extraordinary moment. As a 9-year-old girl, I didn't Piffissaq immikkuullarissuuvoq. Niviarsiaraallunga qulingiluanik ukioqarlunga takorloorsimanngisaannarpara ullut ilaanni maani nikorfassallunga. 41-nik ukiulik Kirsty Coventry atorfigilikkaminnut tunniusimalluarnini aamma oqaatigaa. Taassuma ukiuni kingullerni 12-inni siulittaasuusimasoq Tysklandimeersoq Thomas Bach taarserpaa. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Uummannami sikukkut arpatsitsinissaq Ice Marathon arfininngorpat ingerlanneqartussaq piareerneqaleruttorpoq. Sikusimanngimmallu arpaffissat allatut aaqqissuuteqarfiginissaannut aaqqissuisut piareersimapput. Ukiup pingajussaa Sikucross aaqqissuussilerpoq Uummannami Ice Marathon ulloq arfininngorneq marsip 22-ani sikukkut arpannermik tassalu 42 kilometerinik aammalu 21 kilometerinik takutigisunik. Ukioq manna unammilligassaq ukiunut siuliinut sanilliullugu immikkuullarittumik nalaatsiffiuvoq. Sikuniaasaarnera unamminartuuvoq massakkut. Sikunngitsooratta. Sikungajakkaluarluta silaannaap allanngornera ila sunniunnermut ukioq manna allaanermut. Ulluni makkunani avataaniit arpakkiartut Uummannamut tikeraleruttorput. Nuummiit arpakkiartoq ukiualuit Uummannaq tummarsimanagu Uummannamut tikeqqammertoq naapipparput. Arpattussaq qilanaarpoq peqataanissaminut. Qilanaartorujussuuvunga assorujussuaq pissangallunga. Pissangaarmertarama sapaatip akunneri kingulleq. Taanna. Massakkut soorlu maanga tikeriarama eqqissisorujussuusunga ilorraallalluni. Avatangiiseq arpakkianik alutorsaatigineqartaqaaq. Una Nuussuartaa eqqarsaatigalugu alutornaqutigisarpaa ataannartorsuarmik tasamunga imaluunniit tappavunga isikkiveqarnera. Taavalu manna avatangiisaa aamma qeqertamiilluni immikkuullarittutut misigisimanartuaannarpoq. Tikilluni alianaak soorlu angerlarluni Uummannarmioriarama alianaattorujussuarlu tikilluni. Kisianni assut upernarpalaarpoq. Ukioq mannali Uummannaq sikunngikkaluartoq aaqqissuisut unitsitsiinnaratik allaanermik aaqqissuussipput. Sikunngitsoornera pissutigalugu soorunami pilersaaruteqarpugut aamma allanik plan B-qarpugut aamma plan C-qarpugut. Plan B-mi tasersuakkoornertalerlugu ingerlasussanngorlugit qummukajaqannginnersiorlugu tassami aqqa oqinneq atorniarsaralugu pilersaarutaavoq. Kisianni aputeqannginnera aamma peqqutigalugu plan C aamma pilersaarutuni ilaavoq. Taanna tasersuartaqanngitsukkut aqqusiniinnakkut kisianni qummukajaat annikinnerutinniarsaralugit pilersaarutigaagut. Arpanniarlutik nalunaarnikut nunani assigiinngitsuninngaanneerput. Arpannerullu unnukkuani aaqqissuisut naggataarnersiornermik aaqqissuussinikuupput. Ulloq taanna arfininngornermi unnuk naggataarnersiortoqassaaq, nereqatigiittoqassaaq timersortarfimmi nipilersortoqarlunilu. Taavalu qitinnermi naggaserneqassaaq. Taavalu akissarsitsineq ingerlassapput unnuk nereqatigiinnerup ingerlanerani. Ice Marathonimut peqataaniarlutik nalunaartut 58-iupput, taakkunannga arnat 31 angutillu 27 nalunaarsimallutik. Nunanit allanit peqataajartortut 13-it missaanniipput, ilaatigut Japanimit, Luxembourgimit, Italiamillu peqataasoqassasoq arpatsitsinermi aaqqissueqataasoq Anguteraq Grønvold KNR-imut oqarpoq. Sumiiffigisanni sila aqagu qanoq issanersoq paasisaqarfigerusukkukku tassuugu silassamik ilimasaarut Masana Perrymit saqqummiunneqartoq malinnaaffigisinnaavat. Aqagu tamaangaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.